Enggak lah. Turun memang. Enggak lah. Bintang 2. Jangan bebek. Siapa yang makan jangkrik ayah? Siapa yang makan jangkrik? Jangkrik. Dapat ayam kain, dapat kau ayam jago. Dapat lagi, dapat lagi, dapat lagi. Masih itu ayam bebek kurung gini. Mampus. Dikurung ya? Dikurung gitu.
Iya. Ini korlapnya. Sampai jumpa lagi. Yuk. Ini pada ngejar. Infonya teman-teman, jantan atau betina. Dikit liar ya.